Iei kiht serien soh, soh, ahpw It's an RP6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Gidgee Boy. Kolokol pwe koronla. Kiht koaros me pwihki isiakan duwe mwahu pahn pwuroa weisang kiht, wehwehki mehla. Kommoal, kommoal, ie mwahu. Mehn semen kan re perenki mehno alingalawehdiero dohdohlap. Oh, alingalawehdiero dohdohlap. Kanikito mara, seisei iselio, en misoun kawan, ari kodier. Oh, en misoun kawan, ari kodier. Soumatowe-ri, epe, kumwail ma kohkihdo, weseni kapwatadao, sapwela. Oh, weseni kapwatadao, sapwela. Epen reren eri sape, kapwatada me ke anahne, pwe iei kapwatehdo wahlo, me kitail wia. Oh, pwe iei kapwatehdo wahlo, me kitail wia. Komw laidie sapwen, seli teikalokkoloko me duwehte en Sises kalohpwuwala. Oh, me duwehte en Sises kalohpwuwala. Ansou koaros I lokolongki pwakpen wet remwen. Apwalihki ni mehlel duwen wehi kosehdo, e kewina. Ni kempoake, ei kelekele, solahr kempoake. Ansou koaros I lokolongki pwakpen wet remwen. Apwalihki ni mehlel duwen wehi kosehdo. Ansou koaros, I kin lokolongki kokohpen weromwe. Mehlel me konehng werie, ien sere kisa lokolok. Nan ansou wet, I kin apwaliki, ahi men tuhwong. Ansou koaros, I kin lokolongki kokohpen weromwe. Mehlel me konehng werie, ien sere kisa lokolok. Tohtila, e kin tamanda, taman weromwe. Katamando atail inou me kitail inoukihda. Pwehki ahi sohte men kendo sang ie, ihte me I anahne ken mihmi reh. Ke katiawehla Mauri. Ke katiawehla nan mohngiong. Kaloloi, kasengiseng, pwehki omw selier. Esehla, e nsenamwahu ong paliwerie. Kapatehwong ie ni ahi rongorong, eden ekehdi areri weli rehmw. Ke katiawehla Mauri. Ke katiawehla nan mohngiong. Kapatehwong ie ni ahi rongorong, eden ekehdi areri weli rehmw. Ke katiawehla Mauri. Ke katiawehla nan mohngiong. Koasokoasoia. kahrehda uhdahn alialuhla. Rasehdier, rasehng ke pahn pwurehng wia. Rasehdier, re pahn sohte pwurehng wia. Ladies and gentlemen, I give you V6 Productions. We got your boy, Rude Boy, Ray Steven, and Gut. Tell him, Gut. Hey. Kalahngan kupwur kan koaros, maing ko, maing ketin kamwkamwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, ni menseng en rahnwet, ni ngehn en koul kaselel kan en Pohnpei. Kitail pahn ansou kiset pwangangdi sang nan program en kaweid. Kitail ketilong ketin mwahngih karonge audepen pakair kesempwal, me pid pakair en kapilsalehdala. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei kan, kompoakepahn Karmina Mikael Tom, koaros nan wehin Pohnpei, lel wehin Kahlahn wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Karmina Mikael Tom de emen Imwilek, patohieng nan eh tungoal seiloak soupwur ni kuloak 10 pwong, Oktober 17, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Karmina Mikael Tom ansou wet patopato ni ah tungoal wasa koaros nan Mand nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Karmina Mikael Tom, emen Imwilek, pahn patohwan nekinekdi rahnwet, Oktober 18, 2025, wasahn seridi koaros nan Mand wehin Kiti, kuloak en seridi kuloak 4, de pahn kak en pahsan mwahu en paliwaren. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Karmina Mikael Tom, koaros nan wehin Pohnpei, lel wehin Kahlahn wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Karmina Mikael Tom de emen Imwilek, patohieng nan eh tungoal seiloak soupwur ni kuloak 10 pwong, Oktober 17, 2025. Paliwaren Karmina Mikael Tom ansou wet patopato ni ah tungoal wasa koaros nan Mand wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Karmina Mikael Tom de emen Imwilek pahn patohwan nekinekdi rahnwet, Oktober 18, pahr en Kauno 2025, wasahn seridi koaros nan Mand wehin Kiti, oh kuloak en seridi kuloak 4, de pahn kak en pahsan mwahu en paliwaren. pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kapilsaledala, pakair ong peneinei kan koaros oh kompoakepahn Carmina Michael Tom, de emen omwolok koaros nan wehin Pohnpei, lel ehu kin kahla nan wehin Pohnpei. Koaros en mwahngih de patohwan me Carmina Michael Tom emen omwolok, e patohieng nan eh tungoal seiloak soukohp ni kuloak 10 pwohng, Oktohpe 27, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Carmina Michael Tom, ansou wet patpato ni ah tungoal wasa, pohn ras, nan Mand, nan wehin Kitti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Carmina Michael Tom, emen omwolok, pahn patohwan nekinekdi rahnwet, Oktohpe 28, 2025, wasahn seridi pohn ras, nan Mand, nan wehin Kitti. Kuloak en seridi, kuloak 4, de pahn pahsan mwahu en paliwere. Pakair kesempwal, pakair en kapilsaledala, pakair ong peneinei kan koaros oh kompoakepahn Carmina Michael Tom, de emen omwolok koaros nan wehin Pohnpei, oh lel ehu kin kahla nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Carmina Michael Tom, emen omwolok, patohieng nan eh tungoal seiloak soukohp, kuloak 10 pwohng, Oktohpe 27, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Carmina Michael Tom, ansou wet patpato ni eh tungoal wasa, pohn ras, nan Mand, nan wehin Kitti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Carmina Michael Tom pahn nekinekdi rahnwet, Oktohpe 28, pahr en Kauno 2025, wasahn seridi iei pohn ras, nan Mand, wehin Kitti. Kuloak en seridi, kuloak 4, mwurin souwas, de pahn pahsan mwahu en paliwere. Pakair kesempwal, pakair en kapilsaledala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Carmina Michael Tom, de emen imwilahn koaros pahn wehin Pohnpei, de ni wilipen kahlahl en wehin Pohnpei. Koaros en mwahngih de patohwan me Carmina Mikael Tom, emen imwilahn, patohwan nan eh tungoal seiloak soupwon me kuloak 10 pwongen aio, Oktober 27, pahr en kaun 2025. Paliwaren Carmina Mikael Tom, ansou wet patpato ni ah tungoal wasa, Koaros, nan Mand, nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Carmina Mikael Tom pahn nekinekdi rahnwet, Oktober 28, 2025, wasahn seridi, Koaros, nan Mand, wehin Kiti, oh kuloak en seridi, kuloak 4, de pahn kak en pahsan mwahu en paliwere. Pakair kesempwal, pakair en kepil salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Carmina Mikael Tom, de emen imwilahn koaros nan wehin Pohnpei, de ni wilipen kahlahl en pei wet. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Carmina Mikael Tom, emen imwilahn, patohwan nan eh tungoal seiloak soupwon ni kuloak 10 pwong, Oktober 27, 2025. Paliwaren Carmina Tom, paliwaren Carmina Mikael Tom, ansou wet patpato Koaros, nan Mand, wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Carmina Mikael Tom pahn patohwan nekinekdi rahnwet, Oktober 28, 2025, wasahn seridi, Koaros, nan Mand, nan wehin Kiti, oh kuloak en seridi, kuloak 4 mwurin souwas, de pahn kak en pahsan mwahu en paliwere. Kitail kamwurkihla atail souleng, kompoakepahtail ni menet, peneinei kan, ong koul en kaping sarawi, pwehn kak en sewese ong nan seiloak sousapahl me Kauno ketin malipehsangehr ah tungoal peneinei. Mendahte kaiahneki ni ehu waramwen, ni omw pahn loal masaran, loal masaran. Ngehi kalapwukala nan limpoak wet. Mwuri, mwuri, nan unomw weidong mwuri, kesiela. Walking around, walking around, please don't pretend that I like you. 'Cause so many girls back in Nonoulo much better than you. So many girls back in Nonoulo much better than you. Reggae in the bathroom, reggae in the bedroom, reggae everywhere. Reggae in jail, reggae in church, everybody likes it. They tried to kill it many years ago, killing the prophets of reggae, destroying the prophets of reggae. But somebody served to all the board herds. Respect the Rastaman, 'cause he's the only one, only one left in Jah creation. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae, 'cause reggae is strong. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae, 'cause reggae is strong. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae, 'cause reggae is strong. Somebody search to all the corners. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae is strong. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae is strong. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Do something to rescue your sister. She's heading for more disaster. Look, she's sinking faster. Save my beautiful Pasifika. SOS Pasifika signaling. Can't you hear internationally calling? Hampered by this great global warming. Can you save her now? She's crying out with her children. Who's gonna rescue her? But when hopeless and badly driven, oh man, it is heart-stricken. My, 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 my island state. Their lives were at high stakes. But whose mistakes affecting the Melanesian, Micronesian, Polynesians now? She's caught up in the climate change. Oh, my Pasifika shorelines rearrange. Sea level rising higher, nature's revenge. Have to face more disaster, climate change. Destroying the Pasifika. They said that the beautiful lies. There's something wrong with the paradise. Place once safe and so nice was under threat now. Pity for the one who lives on the island, who's fighting a losing battle. Those cries were not heard at all. Where's all the protocol? My, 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 my island state. Their lives were at high stakes. But whose mistakes affecting the Melanesian, Micronesian, Polynesians now? Just caught up in the climate change. Oh, my Pasifika shorelines rearrange. Sea level rising higher, nature's revenge. Have to face more disaster, climate change. Destroying the Pasifika, climate change. Oh, my. serihn wehin Kiti. Koarokoaro me kiht re kupwukupwurei, kiht re ketin sewesei kiht. Masak mwahu, paliwere mwahu, oh pil re wari sikidok irail te me kin kalakalaki. Ia seiloak seli pohn sampah wet. Ngehi sokediong Honolulu, Hawaii, USA. I douluhlahng Marshall Islands, I sohkiak, I sok seli ruk, kohsang me I mese, mese mwahsen. Kohsang me I mese mwahsen. Kalahki lien wehin Kiti. Re wadawadeki limasa mwahu Pohnpei State. Re masa mwahu, re paliwere mwahu, oh pil re wari sikidok, I pwoalen sakau kowe, kowe irail. Kalahki lien wehin Kiti. Re wadawadeki limasa mwahu Pohnpei State. Re masa mwahu, re paliwere mwahu, oh pil re wari sikidok, I pwoalen sakau kowe, kowe irail. Seiloak seli pohn sampah wet. Ngehi sokediong Honolulu, Hawaii, USA. I douluhlahng Marshall Islands, I sohkiak, I sok seli mwahl ruk, kohsang me I mese, mese mwahsen. Kohsang me I mese mwahsen. Kalahki lien wehin Kiti. Re wadawadeki limasa mwahu nan Pohnpei. Re masa mwahu. Honolulu, Hawaii, oh USA. Idanohla Marshall Islands, I soukiha, I sok seli Rokos Island, I mese, mese mwahse. Usai I me, I mese mwahse. Thank you. Wenkiti wehling nan kaselel, se kin kalakalahki, seri en Kititi en kapwaiada ahi wehi, wehin Kititi. Wehling nan kaselel. Wenkiti wehling nan kaselel, se kin kalakalahki, seri en Kititi en kapwaiada ahi wehi, wehin Kititi. Wehling nan kaselel. Now go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my friend. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Iasap kaselel nan Pohnpei. Ni ei soisoiloak se, onolong wehin Kititi, yeah. Sapwe uwen esap kaselel, oh. Towe kan mahsamwahu. Now go back to Wehne. We welcome you, we say, kaselel ia mai. Go back to Wehne. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wehne. Go back to Wehne. We love you, people, Lord. Hey. Go back to Wehne. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wehne. Go back to Wehne. We love you, people, Lord. Yes, sir. Special dedication. It's going out to our listeners out there. Number ehu, eri kapwung seri kan rowe Obi. Lord. komw me number one. Sansal de north, east and west, uhdahn ke must to know. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwar mwahu, ke pwon mwahu, ke masa mwahu mehlel, ke pil uhdahn konokonor ki. Serepein en Pohnpei, Kalahngan en kupwur kan koaros, maing kumwail ketin kamwakamwaisang radio en Pohnpei nan station ansou kiset, minit 2 mwohn kuloak 10. Soangen lamalamdai mi loale, solahr kak nsenamwahuki. Pwe I ese me ko kelehpw, sohte pahsang pwuhk likin wereie. Soangen lamalamdai mi loale, solahr kak nsenamwahuki. Pwe I ese me ko kelehpw, sohte pahsang pwuhk likin wereie. Loale iet mihmi reh, kelingada wereie. Lingan en ni weremwe, Sohte pahlasang uhk, I kin mereie. Soahng en lamalam nai mi loale. Solahr kak nsenamwahuki. Pwe I ese me ke kelehpw, sohte pahlasang uhk, I kin wereie. Loale iet mihmi rehi, kalingada wereie. Lingan en ni weremwe, kaweid kekila lamalam. Serepein me mwahuki, me kin pwehn loale ie. and gentlemen, I give you V6 Productions. We got your boy, Rude Boy, Ray Steven, and Gut. Tell him, Gut. Hey. V6 Production. It's a rude boy beat. Hey, we got your boy, rude boy, Radar Steven and D-Fat. Bring it, bring it back, baby, bring it, bring it back. Baby, let me take your hand, here we go to the dance floor. Give it to you from the back, rude boy, gonna take you to the early morn. 'Cause you sway to the left and you sway to the right. 'Cause I'm holding on your body till the break of light. Yeah. I online phone kilangada a message ieu ni silun July o. Me ke pahn wiahda ehu party ni pahieu, kitail pahn mih ni beach o. Kitail pahn pakolok, kakalkolok, kitail pahn lel mwokil Lokisu. Pahn mie piru, pahn mie maru, kitail iang kilang fireworks. Pwe mehlel aramas pil men tohn sang nan quarantine, perenki ahi pahn pil iang kakalek ni party et pwe mihmi tohn nan koasoapungehr nan mwaial. I pahn ole nanpwungen aramas nohi mwomwen sahia. I lel ni beach o, uhdahn I namenekihda pwe serepein ko paliwar mwahu, mese mwahu, re bikini. I solahr me I mwomwen, sosola dei pahn dapwe mehlel. Oh, I sohpeila palimaun re bikini. I pil sohpeila palimaun re bikini. Uhdahn re paliwar mwahu re bikini, re bikini. Pwe re bikini. sohte pepihne. Ei, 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 ei. Bikini palimaun, bikini palimain, sohte me I kilangada sohte bikini. Bikini palimaun, bikini palimain, sohte me I kilangada sohte bikini. Irail koaros te uhdahn lengkihda, sohsohkihla lokaiahki ihte me I kak nda. Oe, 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 bikini. Oe, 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 paliwaramwahu masamwahu. Oe, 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 bikini. Oe, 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 paliwaramwahu masamwahu. Oe, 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 bikini. Oe, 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 dahme ouraman. Oh, I sohpeila palimaun, re bikini. I sohpeila palimaun, re bikini. Uhdahn re paliwaramwahu, re bikini, re bikini. Pwe re bikini. Irail pwunte bikini. Re bikini. Sohte me I kilangada me sohte bikini. Oe, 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 bikini. Oe, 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 paliwaramwahu masamwahu. Oe, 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 bikini. Oe, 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 bikini. Oe, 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 paliwaramwahu masamwahu. Oe, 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 bikini. Oe, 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 bikini. Sohte me I kilangada me sohte bikini. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing, me ketin kamwakamwakid sang radio en Pohnpei, mehn station ministry, sapwellime WPW. Pakair ong wehi pokon, pakair ong teuda, pwehn pehne wehi pokon me ei Louise, oh nai me Louise, kaping ong kisin pohn pekpek, en diarada idihda, pwehn wia apwalipen dipwisou kan me melahr, ong Ioanis Louis nan mwaren kopwung en ineng wehin Pohnpei. Aramas emen de aramas ekei me pehne mie arail rehn uhwong, kisin kawan pekpek wet uhdahn pahn kapidolongada arail rehn uhwong, nting rehn sounting kan en mwaren kopwung en ineng wehin Pohnpei. Sohte pahn pwandasang rahn 15, sang rahn pakair wet kalangada. Announcement to the general public. Notice is here made to the general public that Amy Louise and Naomi Louise have filed a petition with the Pohnpei Supreme Court to appoint them as administratrix of the estate of deceased Ioanis Louis. Any person or persons having any objection to this petition shall file his or her written objection with the clerks of court at the Pohnpei Supreme Court no later than 15 days from the posting date of this notice. Filed this day, 27th day of October, 2025. Signed, Clerk of Court, Pohnpei Supreme Court. Iei met audepen pakair me kak konehng en sansalong kupwuramwail kan, kitail pil pahn pwuhswei nan program en kamwait. Pahn kupwuramwail kan, ni menseng en rahnwet ong nan program en coffee break, oh kamwkamwaitki koul en Pohnpei sang pwihn en koul, Black Ruru. Rong, rong. It's the weekend, 12 a.m. Rongorongete me kamen kale, kansomo pwe flamo ben. Ahpw dah serepein serepein, ia iren sakau en pasto palien. Style en karadara musumusike. Wen nei men teno tan kalek, mendahkihla mai pil mek. Kowort kasaresang ahi sakawe, ma pil sar menda pokowe. As long as I enjoy seeing you kakalek. E pwanana, e surakute. Karaputate, karaputate, isi, pwanana. ni ahmw kin wia mwise mwisikel. Serpent keido, mwisika keido, keido kechaka mda solo. Step one, two, three, four. Yes, I'm a coming down some more. I'm good there, worry. But bonga, it's our night, and we gon' party till we see the sunlight. Hope to do this again, we can go, go, go. kilang pwunda, ma ke oh, ke dehr mwomwehda. Mwomwen koapworopwo, e kapwaiada, saikinte pwainla. Ke soutuwei me sapsapal, pil kin kukuwai, wie ngelingel powe. Sanapakan ni mehlelo, I don't care. Kapwonopwone kis keidi, kapwonopwone kis keida. Akamen kale, udaki chakale. Pwe I men kilang weno, mecherekin kalek. Kapwonopwone kis keidi, kapwonopwone kis keida. Iang kita cha left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Mehlel pahki, sokosok me ke wia, keiwe kis keido, keido kis keiwe. Iang kita cha left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel pahki, sokosok me ke wia, keiwe kis keido, keido kis keiwe. Melau keido, mas, mas, pastore. Kowe pelian, inye, kita surubak mas. Beru, beru, kotiwe. Beru, beru, kotado. Melau keido, mas, mas, pastore. Kowe pelian, inye, kita surubak mas. Beru, beru, kotiwe. Beru, beru, kotado. Iang kita cha left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel pahki, sokosok me ke wia, keiwe kis keido, keido kis keiwe. Iang kita cha left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel pahki, sokosok me ke wia, keiwe kis keido, keido kis keiwe. Iang kita cha left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel pahki, sokosok me ke wia, keiwe kis keido, keido kis keiwe. Iang kita cha left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel pahki, sokosok me ke wia, keiwe kis keido, keido kis keiwe. Na kitail iang nan kamadipw, Thank you. Oh Sabina, kapw me kaselel. Soangen ahi kin lel kihong. Oh I pil men kolokolok. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasonge warosen. Sarada pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Kos nan menlau keido, wie mwangingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwe. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Oh Sabina, kapw me kaselel. Soangen ahi kin lel kihong. Oh I pil men kolokolok. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasonge warosen. Sarada pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Kos nan menlau keido, wie mwangingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Oh Sabina, kapw me kaselel. Soangen ahi kin lel kihong. Oh I pil men kolokolok. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasonge warosen. Sarada pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Kos nan menlau keido, wie mwangingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Thank control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I got to know if you really, truly love me. And all I need, all I need is all your love. And all I feel, all I feel is all this pain. Oh, yeah. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need, all I need is all your love. And all I feel, all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain in my heart. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I got to know if you really, truly love me. And all I need, all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, baby, let me set you up like this tonight. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need, all I need is all your love. And all I feel, all I feel is all this pain. Oh, baby, let me set you up like this tonight. Oh, yeah. It's all this pain in my heart. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, baby, please release me from this pain in my heart. 'Cause all I feel is all this pain. And all I need is all your love. Oh, my baby, please release me. That's right. Every time I see you, girl, I feel the vibration. Oh, yeah. When we touch each other, girl, sweet sensation. Oh, yeah. Now that you're gone, my baby, yeah, I'm lost in the sea of love. Show me the way to your heart, my love. This cute girl, looking very sexy, oh sexy. Now that you're gone, my baby, yeah, I'm lost in the sea of love. Show me the way to your heart, my love. Can't find my happiness. Ooh, baby, take me back to the old days, so to the time of love, yeah. Blue skies, you and I. Ooh, baby, take me back to the old days, so to the time of love, yeah. Blue skies, you and I. Ooh, baby. Take me back to the old days, so to the time of love, yeah. Blue skies, you and I. Ooh, baby, take me back to the old days, so to the time of love, Kalahngan en kupwur akan koaros. Me ketin kapwkapweisekihdo iang komwi sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 51 pil lel kuloak 11 nan sapwellimar station en soutik, de minit 9 mwohn kuloak 12. Maing ko, kitail pahn pwehki sang nan program en komwi, oh ketin karongepene, mwahngihpene audepen pakair, pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Adelina Jolly Soulik, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Mehlel pohn deke en Nukuoro oh Kapingamarangi. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Adelina Jolly Soulik patohwanohngehr malipilip en Kauno ni Oktohpe 4, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Adelina Jolly Soulik ansou wet patopato nan morgue, oh pahn patohsang nan morgue kuloak 2 mwurin sawas en lakapw, Oktohpe 29, pahr en Kauno 2025. Oh pahn patohwan inenla ni tehnpas sarawi en Pohnraked, oh mwurin kasarawi paliwaren Adelina Jolly Soulik pahn patohla ni nahsen Nukuoro nan Peper. Peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Adelina Jolly Soulik pahn patohwan nekinekdi Niepeng, Oktohpe 30, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei Ipwal nan wehin Sokehs. Oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Adelina Jolly